Good morning guys. Ewan galuto ako ilabas. Jamon-jamon balay guys. Jamon hulugasan. Ligna-ligna. Ligna-ligna gitara guys amon nga balay. Tapos guys, ari ang amon nga ibabaw. Wala na kami diri katulog. Kay nagatinulo na kag guba na guys oh. Ayan. Diri na kami katulog guys oh. Nan. Tinulo man siya, ginbutangan ko lang plastic para di magtulo guys na may ligtaan. Na may ligtaan guys. May ligtaan. Ang bayo kay wala kami platahan bayo. May ligtaan guys. May lapok diretso sa dapog dason guys. Ayan. Diba guys, tapos diri sa guwa ligna-ligna pagit. Ligna-ligna gid sa guys. Na muna plastara sa balay naman guys oh. Gatinulo na kay gupa na guys. Diba guys, ligna-ligna pa guys oh.